seachtla chéile stochaí go clubban níos na 700 Gaeltachta go scolanní freisin. Just leis an tanga cheadúra stochaí agus leis an bell cheadúra. Agus mar dearm tá ionad dicht an seáis ón seacún de Gaeltachta. Carling agus samut an Jenner chu an Páirc agus tá siad agsúil go mór go mai siad gimmarteach fair play for chuileban na deis agus brasása tá siad cóbuíoch as an deis. Agus samud a chuir na scoile freisin agus chuir muid nearchraín grantaí agus fáil siad a cluibhnú ar an lá go deo. Lá anspéisialta dramas táhachttaí bhíonn teinniu an na peileadúirí chunig sibin sin an láir fad. Lá spéisialta níl sé dearma go bracha seo má bhhainn siad cé bliain chuime siad ar lá seo. Tá go leoracham tá súlam go dtí sé réis go Páirc Chrócaigh ach tá go leoracham nach tiúcha ach chuime siad fós ar a láidime siad a Páirc Chrócaigh. Ansáasta ní hamháin go bhfuil na clubbaní Gaeltachta lína nío go bhfuil Gael scoilní agus scoilní neantar teagas sa Gael gonta. So tá ansáasta mar dearm ceiliúra atá agus tá sé ítach tá muid ansáasta bhfuil mu a táirtin de seo go gasar óga go amach an Páirc Chrócaigh agus immer. Tá sé anspéisialta go bhfuilge, tá sé anspéisialta chuine mar scéim agus bhil an bhíbh sa lá leis bhuiir na fád chunig sé péana inniu mar crowdínta chéad. Tá sam chuideach a thóglásaí inniu ónna go déibre le bheith Páirc Chrócaigh so lecha míle buchas lá. Ní chuile gasú as gcuilt na tíre seo an seo nniuhúla sé mu ní bheith mu nána sinnéana. Ach go bheith seansa go bheachtáin, agus bheith sé iontacha amach láháin chuilehrí. Sinna bheith sé sin thbáil. Agus táim sin bheith an chuile bhfuil a chlódú sa chlódú.